tarík DMG-ttú elan, DMG-ttú hóboror mazé mani likké dé, ရခိုင်ပြည်နယ်ဝန်ကြီးချုပ်ဟောင်း ဦးညီပု အပါအဝင် ဝန်ကြီးငါးဦးကို အဂတိလိုက်စားမှု တိုက်ဖျက်ရေးဥပဒေပုဒ်မ 555 ဖြင့် ယနေ့ ဒီဇင်ဘာလ 1 ရက်နေ့တွင် စွဲချက်တင်လိုက်သည်။ ဝန်ကြီးဟောင်းငါးဦးကို စစ်တွေထောင်အတွင်း သီးသန့်တရားရုံး၌ ယနေ့ ရုံးတင်စစ်ဆေးခဲ့ပြီး စွဲချက်တင်လိုက်ခြင်းဖြစ်ကြောင်း၊ ဦးညီပု၏ အမှုအားလုံး လိုက်ပါဆောင်ရွက်နေသည့် ရှေ့နေထံမှ သိရသည်တဲ့။ Hoódde Rakhine Prenir wenji, furan wenji ziba Ñibu fúañti aró fañs zon loiyaré taráre ricúati masalar kes, ibá ricúatoré decót niksan narbut gorí felaibóu de kanun híbar sektor nombor 55 loi aziya Disemboror 1 taríkot kes tuillí, kes tuillí. Hé fañsó zon wenji híinoré aikká fore ziyólor bútore alok tará yumot aziya kuthót tuillí saik saik goríyaré baade e kes yían tuillí de hálot yíanoré ibúr zedún kes diyé híin beggílinoré loiyar gorédde fúañti ukilor torfótti hotá híanoré zana giyé, tará fañsó zonoré dase aziya sek goríyaré dase kes tuillí. Tóile tarár hosúri zeddúr tarár sáza foóñsibóu goi, Allaye taráre foóñsaibóu goi, híinor gobá tarátte hácoror bazar solér. Moromorubbi ókkol, obad koumor aziz hozorot ókkol, bái boináin ókkol, ítarar uore yad asé mosiyot cúru solér, Allaye félar azab. Onorá kiyál gorí soó. Zendilla añárar moloi ulama alom ókkole hácoror bazaror mazé, hácoror moçot zar zar tímor bútotti tar tar kolófolla, amólolla, áte gobá dibou tuáñlla, thénge gobá dibou. Asé, zin tuáñr asé enga, asé fáin asé, hín beggílin tuáñr gobá ói zaibou. Héndilla Allaye azabor formait ókkol batalai diyé Kuran hádisot. Duniyair rosom motafe onorá soó. Ibáye ibúre basaibóu de ukil asé. Ibáye hoódde furan wenji fañsó zonoré aikká fo ziyólor bútore wenji ókkol hísafe alok goríyaré tará yumor mazé tuillé de óibo de eri dhoóñr tará yumot aziya tarár kesoré dase sek goijjé de híanoré zani faijjé buli hoói íbar kesoré samlai dedde ukilor torfótti hotá yíanor hoiyé zana giyé. Te tar ukile taré ze basaibóu híte duniyait thíyaré dase hoói diyé online page ot DMG-r hóborot lekí diyé taráre baade goddonar mazé mani forer gai. Tóile baade ókkol añáttu dadaye hoitó de, dadaye futi foitto. 1963, 1963 mazé rifuzi goijjé de añáráre, ede añár dada tará dase, mani dorhoicca, dorhoicca yó no, héndilla bóli abar fúañti Rongpur kemp giyé de, héçe Bangala foijjé. Zetodin accíl de, hetodinot Bangala foriyaré híin loiyaré dase dada tará futi fori. Héçe hoódde, sal, háfore bóle loçí loi mare de, háfore. Mottor salor uore uçé de háfore bóle niyak di dóri mara. Niyak hoóde ki hén hoilé, te salor mazé lok faibo de héndilla lamba bañc uggúare, akkúa lamba táke fán gorí, siyon gorí sári dile, akkúa híba de asé bañcor salor bútore gola de holla bái hoñribo de, hén bái théli sibi dórile, le sotti mone hoilé one áte berai dóri ar yó lamai féli fariba íbare. Hétolla hoódde sallo háfore niyak di dóra. Tóile yá, itaráre de asé Allaye sallo háf de hétolla niyak di dórabar, military government di dórabar. Añáráre Allaye ar nai diti de asé, ebbere no kélaiyaré nai dibo de, héndilla añárar nosibor mazé. Bacir híyan hoité mone hoór, utar bodolar mazé, bála mokaramor uku dongor pressure, lipu pressure, pressure goijjí bolla. Zigái Allaye de asé taráre toufik híyan no de de ar, zalai no fare de. Mottor zaigulum goijjé hudi. Te hétolla homot de, baade beggín dua goró, hóboror mazé beci hoódde, fañsó zonoré de asé aijja gorí diyé héngor. Tóile yar agottí dui zon, tin zon Rohingya ókkolóre héndilla NLD-r maijjé ziyól onorá fúinno. 75 bosóror zonoré de baade 100 ho bosóror zonoré maijjé de onorá hóborot fúinno de táibo. Toi itará híinoré de asé, itará preni levelor óile, itará de mani bohu asúra fue, bohu asúra fue ki NLD-r hítarar de asé mani londai ókkol óibo. Toi itará de mani híyattún ar ekká cúñço cúñço londa ókkol di saibo, itará 70 bosór, 100 bosór, 75 bosór óile itará last 45 bosór, 40 bosór otóba 50 bosóror háñse háñse to zaibo. Dua goró onorá beggíline. Itarare héndilla bodda de asé, azafor fungá loiyaré mani ziyólot golai. Military loiyaré public loi CDM gorér, baade PDF gorér, Sanabra gorér, athuye athuye mani agency ókkole ar de asé, zin luwa kuñre sun seri, decór bútore oittí beggíline de asé, radi duri de zin de asé, niyom lain loiyaré kanuni ek talasi de asé. Federal democracy lla de, ar military coup ore kiyák gorí féliyór bolla zendilla Doctor Sasa tará movement gorér NUG e, híyan ekká de masala, itarar ore azab forok goi, añáráre gorí félaiye de híinor bodola Allaye fúñdok de híyak, héndilla hoito mone hoór. Acá gorí añár onorá de asé mani, hotá ekká ocánti mikká lager de hísafe baade ókkol itarare diki ar uwa, giya hoban onorá no buzó, cáir Mamur Rafi gana gaiye fan uwa, جب جب بہار آئے اور پھول مسکرائے، مجھے تم یاد آئے۔ En hon, zobe zobe itará dini zonore deki, ibure deki motti, itaráre picture mazé zobe zobe bahare aiyé, deki motti mani gairot uán aiyé, fule moskur aiyé hon. Mujhe tum yad aiyé hon, u duk faiyé deki hon. Aiyáre dilor mazé mui bazi ókkol onoráre motti. Edún hotá zamila onoráre goromot de, héndilla óibo deki hon, óile onorá more Allar waste maf gorí. Yián to ekkán Bormar hóbor. Zibá uggwá asé, Aung San Suu Kyi asé. Aung San Suu Kyi re aijja 30 tarikor din hodún ammu kulle dekíballa, moddima kulle de híyanolla buli aijja ibare sáza dibar hókum accíl. Te híyanore de aijja sáza no diba de aidde macor Disemboror 6 tarikor mazé thaimore bara dibo. Yián to ki lekké buli hoile, Daw Aung San Suu Kyi ammu, ami maccabe Disemboror 6 yani taccui. Disemboror 6 tarik mani ki, sarme sombar din. Sópta ibá fura de bade sombar din de asé, ibare de asé, zin ibar fuáñti asé, here de asé, ibar fuáñti asé, tará tin zon, ammu ekkán mazé, zibá Bormar agor president accíl, U Win Myint, ar uggwá de asé Naypyidaw townor zibá Myo Daw Win asé, townor boro, Naypyidaw townor boro daktor Myo Aung ore tin zonore de asé, ekku fuáñti, puma uggwá de asé, bani di raikké hítarare 505, gunjabe kaji buli hoiyare, te moddima híbare, aidde macor 6 tarikor mazé ekku fuáñti ami cá goribo buli hoiyare de asé ziyól, hodún mare ne no mare, aijja maribo hól ziyól, sáza dibo hól, te yián aijja no mariyare de asé, suicide gori félai diriya, aidde macot gori félai diriya. Ammu yián kulle de asé híballa Aung San Suu Kyi lla, Aung San Suu Kyi re bon gori bade, hítara NLD r party ttún, zibá uggwá de asé CEC member asé, member kintu hodún de asé statement bair goijje. Te statement bair goijje híyanolla buliyare decolla hóti ódde, híyanolla buliyare asé moddima kulle buli hoiye, yiánor mazé héndilla goriyare lekké, yián de asé RFA r news. Te tiyajek, statement híyanolla buliyare asé ítara tin zonore tiya soi goijje diriya, ítara tin zon mani ehón ottu hoilum de asé, president asé U Win Myint, ar uggwá Naypyidaw, diba, Naypyidaw hoó de yián de Bormar botton, Myo Daw Win hoó de ibá de asé, bottonor boro hítara tin zonore de asé, ammu ekkán ítarare de ammu hokkán de soi gori raikké, toi Naypyidaw ttún de asé hoóñtte ítara neelail goto giya macor mazé February 7 tarikot, 7 tarikot adde, 13 tarikor mazé CEC appottún de asé, tiya zittu kujji de hínolla buliyare de maijje. Te ar motto arekkán mu giyé de bowa be, siman kan koimu. Te nagi giyar babote ehón corona óiye de babote, coronar babote yó de asé, puma ekkán bani raikké, coronar thaimor mazé híba mes oi goijje diriya, buttu aije thaimor mazé asé manúic ókkol liyare dol óiye, manúic ókkol híbar góror muúntu zadde héçe híbar góror muúntu neeliyare de asé, héndilla adda hái diriya. Te héndilla presidentor góror muúntu zadde héndilla manúic ókkol buttu aibar somot president e héndilla adda háiye, ítarar loi dol óiye, ítarar loi giya dol óiye buli hoiyare asé góror muúntu neeliyare, ítaralla de asé tiya soi goijje diya, ehón de asé ei military ttún inde asé hodún tiya soi gorán no fore de ammu ókkol. Toi ítarare ei tiya soi goijje diriya, toi hínor babote yián lekki diriya, hob giya moddima ín goijje, toi hínor babote de asé yián aijja tiya ín ottu de asé ítarare ami cá gora hoitto. Yián laulor ami cá no gore. De asé zibá uggwá Manli Daingor, Manli Daingor uggwá de asé unji zuk asé de Daktor Zomi Imong. Te Zomi Imong de asé Goba. Te yiánor mazé Goba, te aidde macor 6 tarikor mazé Goba uddúa uriyare de asé Goba dile te híyanor mazé ziyól maribo diri, te ziyól mare, hodún mare híyan de asé aijjó honikka de hon no fare. Kiyólla uri balla buli de asé zedún ammu ókkol soi gori raikké, bekkún de asé 17 ore maribo, yián ekkán ammur mazé de asé, homor mazé 2 bosór maribo, toi ítara bóut dhilla maribálla héndilla Aung San Suu Kyi ekkuare jelottún neri no fare mane héndilla gori ar kucíc gorer. Toi yián de asé kula hali news de asé, AFP hoó de ibá uggwá de asé, duniyar boro uggwá media, media híba tuliyare de asé ar motto, ar híbar mazé lekki diriya, te hóbor yián óilde eddur Bormar hóbor. Toi añára Rohingyar hóbor de asé, bóut dhilla, bóut báiyain de baade de fúnor. Toi hóbor yián eddur, eddur rakom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.